Vawisun lawmum takin EM Sap Pu Ngamrothangin a naupa Jack Romalsawm a birthday lawmna inentirnain a circle sunga mipuihai an mamaw fak le dawnhai a hung semna zara a chunga ei lawm bek bek a. Hieng ang a hmain hieng ang thil thawtu khawm an la um naw a. Sap danghai khawm a hma ei saphai khawmin hieng ang thil hi an la thaw ngai naw a, ropui ei ti a. Covid-19 lockdown laia hieng ang a harsatna ei tuok lai zinga amain hieng ang thil ropui tak a hung thaw hi a chunga hin ei lawm bek bek a. A naute khawm dam takin, hrisel takin Pathienin malsawmin thu. Chun in 724 hmeru an chahkhai tinreng a pek a. Chu khela ration card nei naw 138 a pek bawk a, bufai. Chuleiin chun a chunga hin mipui nasa takin kan lawm a nih ti hi kei khawmin ka lawmna thu ka hung hril ni sien la. A chunga hin kan lawm bek bek a. Pathienin malsawmna tinreng vur sien la, a lampui khawm suktlung sien la, ama khawm damin hrisel takin um sien la, Pathienin ṭhuoi sien la, a nau le te, a nuhmei, a insunghai po po Pathienin malsawmin ṭhuoi pei raw se. Hin chen chena lo thaw khawm ei hriet bek bek naw a. Chun a mipui reng reng khawmin ei harsatna ei inthum phawt chun thaw naw hrim hrim hi a mi nei pek ngai naw a. Ei hahai a na khawmin, ei hahai ding chen khawmin ei lo insawr hlak a nih. Chun mimala harsatna, inneina khawm ni raw se, inchukna tieng kawnga hai khawm ni sien la, a kuoma harsatna intlun phawt chu lo sel lovin, thil iengkima mi lo thaw pek hlaktu ei Pu Ngamrothang ei hril nekin, a hretu tam tak khawm ei um a, le a sawrtu tam tak khawm ei um a. Chun, amani fak le dawn harsatna kawnga khawm ni sien la, inhriettirna le ṭhangpuina ei ngen phawt chun iengtik lai khawmin an pei zing a, chuong mi chu a nih a. Biek harsa lo, mi hausa le mi pasie ti enhranna khawm nei lo, chuong ang EM ei nei Pu Ngamrothang. Vawisun ni hin Lalpan rila ra rochan malsawmna a pek naupasal Jack ti a hming inbukin, Romalsawm, Jack Romalsawm. Naupasalte Lalpan a pek a, van chena sawm thei dinga ro hlu tak a pek chunga, vawisun ni hi a pieng ni champha a nih a. Chu a pieng ni champha chun Lower Kharthong mipui laia a lo.